Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd Menghadap kewaduli yang tamak mulia tuanku Raja Muda Perlis Memohon perkenan untuk menyampaikan uh, Bicara ringkas dan kemudian sesi soal jawab Tuan yang terutama Uh, duta Malaysia ke Kemboja serta uh, datin uh, tetamu-tamu kehormat uh, hadirin dan hadirat yang dirahmati. Saya saya adalah kali pertama datang ke Kemboja. Walaupun uh, tak jauh, banyak negara lain yang telah saya pergi. Tapi saya kali pertama sampai ke sini dan tadi di di meja saya dengar sedikit penerangan tentang sejarah kemboja, Khmer Rouge dan apa yang berlaku di dalam sejarah. di dalam di di, di Perlis sebelum saya pergi kita selalu buat siri dialog ni. Dialog ni merangkumi walaupun saya mufti normally associated dengan Islam tetapi saya sentiasa juga buat dialog di kuil, di gereja dengan rumah-rumah ibadat yang lain dan juga dialog yang terbuka untuk uh, memberikan pihak lain melontarkan idea dan pandangan dan kita bertukar-tukar pandangan uh, dalam kehidupan ini agama. Uh, dia rentas bangsa ia rentas budaya kerana agama mesti merangkumi semua dan Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam al-Quran ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wajalnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu wahai manusia kami menjadikan kamu lelaki dan wanita berkabilah-kabila tribes and clans to know each other untuk kamu kenal mengenali antara satu sama lain. So uh, biasanya dialog kita adalah uh, lebih lebih luas maka saya nak mesej saya ialah pada yang non-muslim pun boleh tanya saya ataupun boleh boleh ajak bertukar pandangan. Soalan sensitif pun okey. Tak tak terhad you don't limit yourself. You can ask whatever you think you should ask. So, uh, dan insya Allah kita akan cuba kongsikan dimensi yang berbagai-bagai. Trust kelebihan tuan-tuan yang ada di sini ialah kerana melihat budaya yang berbeza. Dan bila lihat budaya berbeza, mungkin mempunyai idea yang berbeza. Dengan itu insya Allah kita akan sama-sama kongsi sisi pandang saya dan kita boleh untuk berbeza juga. Dan insyaAllah kalau sekiranya kita bersetuju Ia sesuatu yang baik Dan kalau kita tetap tidak bersetuju Itu adalah merupakan nature dalam hidup ini Manusia mempunyai different opinions Dan pendapat yang berbeza-beza. Terima kasih Ustaz Nazim Sebagai pengusi, eh, sebagai moderator pada hari ini Dan saya buka terus pada sesi perbincangan Terima kasih kepada saya bersama. Saya persilakan kepada para tamu untuk interaksi pada malam ini. Saya sediakan mikrofon. Bukan saya sediakanlah. Datuk duta kita sediakan. Ada di depan ni boleh datang ke sini untuk bertanya dan berinteraksi dengan saya bersama Datuk. Kena depan sikit, depan sikit tu eh? Di sini datang. Better datang. Sini. Kalau tak ada lega saya boleh beli awal. Ada ada soalan? <laughs> Selamat sejahtera. Nama saya Simon. Yeah. Um, selaku Malaysia ni memang kita berbagai kaum bangsa kan, tanjut di China. But we see a lot of extremism in all kinds of religion. Okay? Can, to uh, give me a bit of what is your opinion and how to combat this extremism? in all religions okey terima kasih kita ada basically di Malaysia kita ada dua isu satu ialah isu berhubung dengan perkauman racism satu ialah ekstremisme... yang membabitkan agama satu isu kaum, bangsa, satu isu agama. Uh, normally orang orang Malaysia ni bila sebut Melayu dia kaitkan dengan Islam. Tapi not necessarily apa yang Melayu buat itu Islam. Tapi biasanya apabila sebut Melayu dia rasa itu represent Islam. Kalau bila sebut uh, uh, agama lain kadang-kadang dia sebut bangsa juga. Misalnya dia sebut Cina, tapi Seolah-olah bila Cina saja bukan Muslim Tapi banyak juga Cina yang Muslim So saya ingin kita jelaslah masalah ini Pertama, isu bangsa Agama tidak ada sama sekali Agama Islam punya perspektif Religion is from God Religion is from the creator of human being Agama adalah diciptakan oleh Tuhan dan Tuhan telah menciptakan manusia ini semuanya sama Sama ada Melayu, Cina, India diciptakan oleh Tuhan Maka Islam tidak membenarkan sesiapa menghina orang lain kerana agamanya eh, Kerana bangsanya Kerana bangsa bukan pilihan dia Saya tidak pilih menjadi Melayu Tuhan tidak pilih untuk menjadi Cina Orang lain tidak pilih untuk menjadi India Maka dia tidak boleh disalahkan kerana bangsanya kerana itu bukan pilihannya kita tidak pilih mak ayah kita dan kalau kita Cina ataupun kita Melayu kita tak boleh kata tolong lahirkan satu anak uh, India ini adalah perkara yang telah ditentukan oleh Tuhan maka Islam menentang rasisme kerana itu bukan menyalahkan individu itu kita menyalahkan Tuhan why god create him as a malay or as a Chinese. We cannot question this because ini adalah daripada Tuhan. Cuma, okay, sebab itu dalam Islam, Islam datang sebagai agama untuk manusia, bukan agama orang Arab. Siapa yang dengar orang Islam solat, dia akan tahu. Hari-hari orang Islam akan sebut, Alhamdulillahirrabbilalamin segala puji kepada Tuhan Lord of the Worlds Tuhan kepada dunia sekeluruhannya bukan Tuhan Arab bukan Tuhan Malays bukan Tuhan mana-mana bangsa dan Nabi Muhammad very clear message bahawa menyatakan la fadla li arabiyyin ala ajami wala ajami ala arabi tidak ada perbezaan antara kelebihan orang Arab superior dan orang bukan Arab, orang bukan Arab superior dan orang Arab tidak ada. Yang ada ialah good character ataupun ada ketakutan kepada Tuhan. Dan Quran ayat yang saya baca tadi juga sama. Kami ciptakan kamu lelaki dan wanita berbangsa-bangsa berpuak-puak supaya kamu kenal mengenali Inna akramakum 'indallahi atqakum yang paling baik di kalangan kamu yang paling dek, mulia di kalangan kamu di sisi Allah yang paling takwa. Dan isu bangsa. Satu lagi ialah isu agama. Agama berbeza dengan bangsa. Kadang-kadang dia tak ada sensitif dengan uh, dia sama-sama Melayu, dia berbeza kerana isu agama Dia sama Kalau Arab Dia sama Arab Ada Arab yang Kristian Ada Arab yang Muslim Dan mungkin orang ingat Semua orang Arab tu Muslim Ada juga Arab yang Kristian Jadi agama lain Agama kena dikendalikan Di sudut yang lain Agama juga tidak Agama satu saja. Agama melarang kezaliman Boleh pergi ke dalam semua agama Cari teks agama Saya bukan nak challenge agama lain Teks agama yang menyatakan Penganut agama itu Mesti berbuat baik pada penganut agama lain Saya rasa saudara akan susah jumpa Melainkan hanya di dalam Quran Dalam surah Mumtahana Dalam Quran Allah beritahu La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din walam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum wa tuqsitu ilaihim Tuhan tidak melarang kamu berbuat baik Allah tak melarang kamu berbuat baik kepada orang-orang yang tidak memerangi kamu kerana berbeza agama dengan kamu mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu supaya kamu buat baik dengan mereka dan kamu berikan harta kamu kepada mereka so extremism is not from Islam Ekstremisme kadang-kadang berlaku dalam dunia ini di atas banyak sebab Saya agak kecil hati as a Muslim Many people try to associate extremism dengan Islam Tapi kalau kita tengok dalam dunia ni Yang kena bully Palestine umpamanya Yang kena bully Muslim Dan banyak tempat lain yang kena bully Muslim Tapi oleh kerana Barat ada clash civilization maka dia selalu gambarkan seolah-olah ekstremisme ni datang pada muslim tapi tadi kita bercakap tentang Hitler yang banyak mati Yahudi bukan di tangan muslim yang banyak mati di tangan masa Bush peperangan Iraq bukan muslim Ireland punya gerakan bunuh orang white bukan muslim So extremism itu we need to define apa itu extremism. If saya sayang agama saya, I want to be a very good muslim. Is that mean I'm extremist? Kalau saya mau pakai pakaian muslim, adakah saya extremist? Apa itu extremist? Tapi kalau saya rasa orang lain we cannot live together because of our differences. Itu ekstremis Dan saya rasa Di majoriti masyarakat muslim Di Malaysia We have non-muslim Dan sebahagian saudara-saudara pun non-muslim Hidup di Malaysia Saya rasa ramai non-muslim di Malaysia Bahkan majoriti Lebih kaya daripada muslim di Indonesia ada non muslim mereka juga lebih kaya pada muslim. Di Arab juga ada non muslim Bahkan ada church yang tua Walaupun Arab so dominant Tak pernah ada lagi gereja yang telah dipaksa untuk mengandung Islam And dalam Islam very clear La ikrah hafid din Tidak ada no compassion Tak boleh ada paksaan di dalam agama So extremism is not from Islam Ada orang ekstrem tapi so uh, Sir, I think we need to define you say this is very extreme what do you mean he's very extreme it's because he tried to practice his religion or because if he tried to hurt other people because of the uh, due to the, the differences that we have so we can call him extremist otherwise maybe if you i see you like very good muslim i don't we, we cannot call him extremist so adakah from political view dia extreme atau media kata dia extreme so uh, saya tak dan uh, saya tak percaya extreme daripada semua pihak ada so we need to uh, extremism to need to define apa maksud extremism then we can talk about it thank you very much sir Okay, see you uh, I'm Low. I have a question for you. Uh, what is your view on the interfaith dialogue between an imam, a priest, a Buddhist monk and a Hindu swami? Should this exercise be promoted at not only international level but also the state level? Interfaith dialogue is very good. Interfaith dialogue... what is actually our purpose or our objective from interface dialogue? What do you want to achieve from interface dialogue? Apa yang kita nak capai daripada interface dialogue? The problem with some people or many people around the globe, when they talk about interface dialogue, they want to people to they want convince people that you no need to be very good as Muslim of as Christian of as Jew. Itu masalahnya. Saya bila masuk interface dialog saya tak boleh kuat Muslim. Saya kena terima all religion are equal. This will never happen. As a Muslim, saya percaya Islam adalah agama yang benar. The only truth religion in the eye of Allah of the Lord. Satu-satunya agama yang saya percaya ialah Islam. Tapi itu tak ada masalah untuk saya dialog dengan orang lain untuk saya tahu budaya. Orang Kristian you believe your agama is the best religion. It's okay for me. That is your belief, your faith, your creed. Tak apa, it's okay. Orang Hindu dia percayalah Hindu. Interface dialog untuk saya memahami your culture supaya saya tak hurt you. You faham saya, my background supaya you tidak menyakitkan saya. Tapi kalau interface dialog itu tujuan dia ialah untuk saudara dan saya sama-sama kata our religion is the same. There is no difference between you and me. This one will never happen. Otherwise, tak ada agama dalam dunia ni. Saya as a Muslim, I will always say my religion is the only truth. Tapi itu tak ada ganggu saya. I always give you example. Kalau saya ada isteri ataupun ayah, saya kata, My father is the best father in the world. So satu orang marah pada saya. Why? Your father is not the best father. My father is the best father in the world. Masalah lah like you kata you punya ayah is the best. Saya kata saya punya ayah is the best. What is your problem? This is from my perspective. Your religion is the best religion from your perspective. My religion is the best from my perspective. Interface dialogue is not To make you say My religion is same like your religion This is not interface dialogue Ini adalah orang yang This is loser dialogue Loser's dialogue Tapi interface dialogue untuk apa? Saya faham Oh orang Buddha macam ni ya So saya tahu This thing I cannot do Because maybe that hurt you And you try to understand my culture, my religion, so you don't hurt me. This is interface dialogue. Apa yang try dibuat, some people try to make interface dialogue dalam dunia ni, and you know they fail all the way. They always fail because yang hadir interface dialogue, they are not pious, they are not religious. They never represent their religions. they take some liberal people who are not practice not good practice muslim or christians they go to that stage and they say things about their religion and the official not official the people who real practice who really practice their religion they never recognize those people who join interfaith dialogue so i'll told these things so many times kepada yang british dan us pun dan juga uh, europe dalam dialog saya kata they never represent muslim society those people so they talk they can talk whatever they want but muslim society never recognize them if you want to have religious dialog you invite pious religious person Knowledgeable, we call it alim, scholar, Muslim scholars, who are recognized by the society as scholars. They go to that stage. They have dialogue with you. And we get to know each other, to, to respect, not to say your religion and my religion is the same. So, what, what kind of religion, if we are, we are said? So saya accept religious dialogue Tapi di dalam konteks yang begitu Otherwise kita akan feel No Christian will say the Christian is like Islam Otherwise no need to be Christian And no Muslim will say Muslim Islam is like Christian Or Islam is like Buddha Otherwise no need to be Muslim Or do need to be Buddhist So saya Okay with religious dialogue Tapi dengan tujuan tadi untuk kita hidup harmoni Malaysia Dalam kerajaan yang lepas Saya telah mencadangkan Maybe you can find it from the media Supaya kita ada platform untuk dialog Whatever happen Scholars from Muslim and Christian From Buddhist and Hindus We have a, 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 a Official platform So apa-apa kita can table our issue Di situ Not to say we are the same, tapi to say this is Islam, so I have to be careful with this. And Buddha will say the same, and Christian will say the same. So kita akan tahu. So apa-apa isu, you bawa kepada scholars ni. They represent Muslim or Christian society or uh, yang lain. Itu adalah religious dialogue. Kalau kita mau buat atau interfaith dialogue. Itu akan berjaya. Otherwise, Western world is hard so many times until now dia mereka tak pernah berjaya tentang interface dialog terima kasih banyak the uh nama saya uh, just uh, in the current geopolitical punya situation yeah, how as individuals eh, we can be a better muslim uh, the way we interact you know you mentioned earlier about the bullying and all the things so how as a in as current a, politic geopolitical, situation, geopolitical uh, how, to a a muslim. Muslim. how to be a good muslim how to be even a better muslim and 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 to interact with others better because uh, when we are travelling when we are doing business overseas uh, we don't interact just with muslims but we interact with everyone else. thank you thank you doctor pertama from islamic perspective religion we have two parts that we have to do with it the first one is the relation between you and your god hubungan antara kita dengan allah itu normally you tidak ada masalah apa you islam is not uh, you, uh, because you ask question about muslim okay. sebab so, muslim untuk beribadat kepada allah to, to worship allah you no need to tell people that i want to do this and uh, ibadat and prayer uh in fact you have to hide some uh, ibadah to make you more sincere to Allah Subhanahu Wa Taala. Itu agama. So hubungan dengan Allah bahagian ini okey. Tak ada apa. You can be good religion, a good uh, uh, Muslim di dalam hubungan antara kita dan Tuhan. Hubungan ibadah kita panggil dalam hal ni ibadah mahdhah di dalam istilahnya. Pure worship acts. Ibadat semata-mata. Salat... puasa siapa nak kacau kita istighfar kita astagfirullah subhanallah all the time you say astagfirullah all the time you say uh, subhanallah siapa nak kacau kita cuma maybe bahagian yang kedua iaitu bahagian hubungan kita dengan orang lain dan hubungan ini perlu untuk follow The teaching of Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kadang-kadang agak sukar apabila orang lain challenge kita ataupun ganggu kita. Bahagian ini saja yang kita nak kena Arab kata takayuf, how to do it dalam keadaan environment yang berbeza-beza. So Islam ada flexibility sometimes kalau kita ada to see your context. Sekarang duduk di Cambodia tak mungkin tak seperti Malaysia. Tapi you still need to be a good Muslim. Your relation between you and your God. But to, between you and people. Ada hubungan antara between Muslim and Muslim. The other Muslim. And Muslim and non-Muslim. So ada set hukum-hukum ni. Macam mana nak jadi baik. Keseluruhannya agama melarang kita zalim orang lain. Siapa saja you tak boleh zalim Muslim, non-Muslim alike You don't wrong people Jangan zalim manusia Bahagian yang kita Politik Berapa perkara yang kita nak amal dengan politik Palestine for example This is different Itu cerita Orang masuk menjajah dia Dalam Islam ada bab dia How to fight back When people intrude or come to your country itu cerita lain Tapi dalam keadaan biasa kita di Malaysia Macam mana you nak jadi satu orang Muslim yang baik And Islam ask you to be good example To make those non-Muslim believe Your religion is the true religion Saya bagi tahu terus terang kepada mereka Because this is our duty Kita bukan nak hidup di dunia saja Tapi kita mesti menjadi Orang yang propagate membawa agenda agama to tell people we need to bring this religion to convey the message of Allah Subhanahu wa ta'ala to them that this revelation they know they need to know it because they will stand before God in hereafter and they will be and they will be asked about all this teaching of Allah Subhanahu wa ta'ala and we are responsible to convey the message of Islam to them, at least they want tahu ini yang Tuhan kata. Either they want to accept or they don't want to accept, they are free about that. Terpulang pada mereka, mereka tak terima, mereka tak terima. Tapi, mesej kita. So, show people we are Muslim, we are good. Kita akan cuba buat yang the best untuk menunjukkan Allah telah hajar kita yang terbaik. Geopolitik yang lain apa? Mengundi lima tahun sekali. <laughs> Dan politik maybe you talking about semua keadaan tekanan dalam dunia ni tak siapa yang saya faham lah. So this is kita ada dua bahagian ni, bahagian hubungan dengan Tuhan tidak begitu susah, bahagian hubungan dengan manusia kadang-kadang kita tengok apa dia challenging dah. Thank you very much.